Sabun. Ang, ang, ya, ang, alunan, ang, muda to. Mesubo ada. Aduh. Baik, hadirin, mari kita saksikan bersama saka kesenian topeng Gases Bali sebagai Duta Kota Denpasar. Hadirin, selamat menyaksikan. Kidung rumaksening latri. Sétan atan purun panelokan atan wani. Segawe kala. Gunaning wong kaluput keni matemahan tirta. Maling aduh natan kanewan ngarah mami ngendu pada sirena. Ring sajeroning paperangan kunang tarteka juga wong ikang paya. Déwa Ratu Agung. Tan sapira gargita, sayuwakti manah titiang ring kayang sakadi mangkin. Napi té sané mawinan kadi asapunika? Boya ja wénten sios. Duaning titiang kaboya urip olih Ida Sang Hyang Widi. Irawadi dadi manusa dini di mercapada. Ngabih linggih Ida Batara Dwagung sugra. Tapi pakulun mangda nénten titiang kacakrabawa tulah pamili. Ida Dalem Baturenggo. Ngwawa ngamel jagaté driki ring saweca lingan sepura. Antar duaning sangkaning kawidabdan kapranyanan Idané ngamong-ngamong banyak-banyak sami. Tuh, cihane mawinan. Sida katuju loka hita samudayane bilih-bilih ring jagat Bali wiakti. Samalih kawéntenan Ida Batara Déwagung. Pasuécané raris ring Kahyangan Bri Déwa Ratu Agung. Luir singa raksakaning alas. Alas ikang raksa harini tiasa. Kéngkén ja cara panjaké alas, Ida Déwagung satwaluya sing. Yén ba nyak anut antuk singané ngwawa alasé, saisini kanang jagat bakal nemu ané madan kasukertan. Kéwala kénten Déwa. Yén kanti ada singa, bani ngalin alasé, alasé bani ngalin singané, pih, ditu bakal nemu ané madan kasengsaraan. Alasé bakal kabrasta, saisin alasé bakal ilang. Kéto masih kahanan singané sing ada bakal lowong kasayuban, méh-méh ngemasé mati. Kéto yén redep bengi déwék, mawinan kang nyak satunggil, saéka budi. Nunggal panjak kalawan Ida Batara. Tut, tut, tut. Halo, lain beli. Sia ada takut. Asem, adi, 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 adi. Bang gitu sih, bang gitu sih. Dasar. Aduh. Bat, bat. Hah? Mana? Apa kelaruh-aruh ini? Kenyel. Tawang pragina cenik kalang lapang sepak bola. Yén marasa ci cenik gedé kalang, lilik awak ci bola kan cenik men bentir di lapangan sepak bola ngidang yang angin ngelot dan mau pengajaran. Kadén bicang bola pingpong, kadén. Mungkul lagi nya cara kelereng. Ayo perawadan di marawak di gedé. Mula bebeki Widi. Mama ada beli orang Widi bebeki. Acap kena beli. Ngelah ati cai. Begitu. Lah ati. Artinya lebih aja beli ngelah. Yén alih sungkan di eksibisi, di pameran, kita ada malu. Mon, mon, mon. Pasti ada kurator, kurasi, ané memetakan, oh, ini barang-barang luung, ané dadi mapameran. Oh, gitu, yang ini barang-barang luung. Aja, sing ada barang rejek. Benar. Beli dia atap ini kan barang rejek, cara cai ini atap ke 200. Yén tolih bungkul dengan jaya, tuh, si lemu sing perangkat. Beli sing nawang jamaahnya si bawa bading. Di pamer saja barang luung. Man, man. Né numpuk kan barang ada luung, tinggal kéngkén nih. Maksud dia, dia beli konyang barang rejek, kéngkén nih. Adi konyang beli orang Cina barang rejek, kéngkén. Yo, kata cara beli yang kurang ni kan, bukan, dia melali ke Kuta. Kéngkén. Ada diskon itu. Benar. Misi barang rejek gitu. Beli, beli baju kan. Mudah aja baju sih beli, ya kan? Mau kan bener rejek, artinya luung kan. Mudah kan, lo kéngkén beli. Tapi kamu lah apa aja? Dah beli macam-macam lah. Nih, mau beli. Satu aja pas wayah, baca yasnya. Déwa, manusia, resi, buta, itra. Mana mau tahu kegedean baca yasnya, kéngkén? Tuh, patut jalan raya. Mana raga mat itu nak ada jalan, ada madan baca yasnya. Eh, ci mau merasa bagaimana kotak ci tu? Mana? Beli oleh saya ini, beli nak wibawa, beli lepas gedé ni, gedang. Ci oleh ci nyengenget, cara sini nak beli apa tu? Ni gedang majujuk, ci. Ya? Majujuk. Ni cak majujuk kéngkén ni. Ya itu. Tawang ni. Kéngkén. Udah, jangan dah. Udah. Sok beker mau potong tu. Eh, sok beker dia mau potong. Wan. Ada mau potong ya? Wah, nyari nak pendek itu potong pendek gitu. Tegah si sampai ini tuh. Mensing ada cang nénék, ada perlu ambil tegah gitu, naik malu. Eh. Nyén wani orang yang wani tegah sing ada nénék nih. Oh, artinya ci mau merasa jelek, kuangan kuno, ke dewek beli dari ini. Ah, mau merasa ci. Kuangan. Ah. Mau anu ci merasa cang kuang sing karuan kuang cang jelek, kéngkén. Maksud dia? Jadi cang matakon ya beli. Apa kena ci? Beli oleh cang kuangan. Kuang. Jadi cang matakon ya beli. Ya. Beli kuda apa limo? Ada dua. Dua apa limo? Nah. Cang masih ada dua apa limo? Mau batas beli kuda? Ada dua. Cang masih ada dua. Apa itu? Mau kuping? Ada dua. Cang masih ada dua. Hai. Beli kuda menas. Di tenas, ini dadi alus nih ya. Ngajak nyama beli kuda menas. Apa sih? Cang masih besik maprabu beli kan tuh. Maprabu polos kayak. Latihan kalah kan sini kan jak kuang nih. Mesti ada kuang sing karuan sing beli ngidang bani dadi genep nah. Ais. Mau cang cenik di banjar, cang makelihan di kéngkén. Maksudnya? Beli mau banjar. Benar. Cang mau banjar. Benar. Cang kelihan di banjar. Tadi itu. Cang dari kelihan tuh. Mun kéngkén di mana ya cang di astan di menyapa tuh kala. Oh, jero kelihan. Jero kelihan. Bani beli orang cai tut, ijo citut. Macem-macem, kok sing karuan, sing né cenik toton kuang. Macem-macem né, mbok beli. Ci jelema, kita nggak malu. Saja. Bos gedé nang kata, sing taé beli rinso. Adi kata? Daya ke nangon cai. Sing. Ini tugas pengarah, ada pengapenan di balé banjar. Mon? Ngerepas si nagih negan badé. Saja. Paling malu. Mon ada juru kelian, kayaknya. Kalau dayan si beliau. Dayan ini kan. Nak mengejar ini, nganggap kanan. Mon? Si ujang lantik. Nah. Pang tawang, ni. Apa pang tawang, ni? Di ngeser badé, cang milu. Benar. Di majalan ke semua, eh. Iya. Cang nuntut dalam duri kenyal, cang pura-pura, ya, eh. Barang negan wadah, eh. Lanjut lah, nak buang aja dari jelema. Mon? Badé bebadé di sing anong kai. Peluang di makebar itu dengan aja. Magat itu dane ngerti, oh, kelian anak enep, tulung, eh. Mun sing ada kelian di semua, jalan mekat badé di semua, sing beragat, eh. Mawilnya mani benin keturunan dia. Enggak. Dia betawa, ibu enep, alian, kurang tegar. Oh, gitu. Ah, yén kan kali kurang tegar, ubuin, yén enep, kurang ji, ubuin, alo. Dari makanan si malu. Makanan? Ah, itu nasi, Bang. Apa? Jang. Oh, gitu. Yén jang, Pak, dulu negah-negah, ya, kedang-kedang bawang nih, kedang-kedang patis nih. Cang sing dadi makanan berkaki empat, jadi. Oh, kolesterol gitu? Hah? Kolesterol ada. Sing dadi kan berkaki empat, sing bang. Sapi sing nggak makan. Biasa. Babi. Biasa. Maksudnya berkaki empat? Kursi, dampar. Ané paling sing dadi tawang beli. Apa? Balé kukul. Sakit kok. Tuh sing pepantetan cai tuh. Apa? Tuh sing pepantetan jelema. Mun. Balé kukul dah, jelema tengah. Awe cara beli jadi tawang beli. Iya. Basing beli ke ngomong-ngomong apa? Iya. Sunlight sama apa? Ini dane. Kan dia Sunlight sama. Bangsa tuh ya beli pak misi lari semangat dong. Oh. Oleh ngalung beli Sunlight di bang tali seduh. Minum. Minum. Mengatasi lemak-lemak yang membandel. Dan kita misi ya. Oh, mengatasi lemak-lemak yang membandel. Mandem. Mani lampu beliang banci nah. Tadi kata. Bang tegas tongos ya. Amah tuh lampu ya, amah. Terus Sunlight menghilangkan lemak membandel. Karena beli perawadan nih tadi jelema cenik kuat kene tuh. Mata beli kata meh sugro. Kene mata beli ya. Mun tadi bangkap aja mata wenyep-wenyep ada ujang tampias mata. Nih hati nih mata optimis lagi. Tuh kita melogrot mata gitu. Cang biasa ngamah mata, kalau sing dia jadi ngamah mata kene. Ayo sing ngamah mata. Iya, cang ini ngamah mata kene. Mata apa? Mata bintang, mata gerang. Mata padang. Yén cara cai luung kena cia. Luung. Tuh matan ci di gua. Iya, tawang beli. Oke. Aman matan jadi gua. Aja aman. Ya ada hujan saya tak biasa misi kanopi. Yén matan beli cara kene. Tahu. Di depan monyong si malu, di nuju man BLT si malu beli man. Sadong dong. Tadi gitu. Kadang-kadang nih kena BLT nak meleset kengken nih. Ais. Ih, ulian ni mau ketaro ijo i Wayan Kuda, man BLT ye ji, mau belajar, monyong di gua ke, di gua malah, sing ada ning rumah, banjir. Oh, artinya belajar sana nang rumah. Hei. Kowe mani meno lacur dong gedé kukul banjar nah. Jadi gitu dia. Mondo. Gedé kukul banjar kadang cai beli ke mati. Man lacur. Oh, lacur mati tuh. Lacur beli ya, man lacur jang sih mah. Kewalon ini. Mon, mon, mon saja. Mapan cai kelawan yang beli sing jangan ini. Oh, arah kan lantas ini saya tanya beli. Di tujuh lima puluh. Nah. Ya. Moyangnya. Mon. Nawang ki, ini udah liu nonton. Beli mengelah resep teori. Aja. Yén dot empuke karya luwung kén karya jelék, uling suara, uling panca gita. Oh, yang dikalahin kena yadnya, wé. Dikalahin sama yadnya apa kén ada? Suara geta, suara mantra. Bajra, ada gamelan, gamelan. Ah. Makejang ada ditu, ada manah panca ditu, silih sinunggil, ada sunari, utawi. Kalau mana ke fitnah? Fitnah. Mawinan kéto. Mawinan ida dané nyén ja ada nyama, ada semetoné kal ngelah gaé, karya, yadnya, apa téh? Nyata déwa yadnya, manusia yadnya. Pitra yadnya. Ané nganggo fitnah, uling ditu, pengidang lagu nyiputun, karya itu luung apa jelék? Dong, beli macam-macam, ané luung orang kéto. Di jalan di mana contohan kéto? Betul. Ayo, lantas dini di Basukian. Ayo. Nyak nyama pasemetonané anut adung. Nah. Saling asah, asih asuh. Mun. Sing ada ngotang pisaga. Nah. Cek munyin pindah lén bener. Enggak, enggak, enggak. Oi. Asah semua segala segini, semulut, sebayang, daka, saling asah, saling asuh. Ya. Lén ni bilang gut, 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 gut. Munyin pindah gut, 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 gut. Luung anténé gut. Luung anténé. Yan macokra, lantas saling ada, ati. Masiat, saling iri ati, kén nyama, kén baraya. Uling munyin pindah, kén padingah. Engkén. Selat 7 kilo. Wah, engkén, engkén. Lek, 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 lek. Lek, oh, ya, ya. Lek, lek. Apa mawinan kéto? Halo, Bense. Apa? Lek, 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 sah, ngéné. Engkén. Mantap. Mawinan raja mayadnya kelawan ing isih gumi, apa ajak mayadnya? Ajak mayadnya? Apa kejang? Ada unsur biotik, ada unsur abiotik. Ada lantas eka pramana kelawan ing duwé pramana. Mawinan mayadnya sang maka ngajak isih gumine bareng bakal nunas ida nunas. Nah. Pasuecan Ida Sang Hyang Widi. Saja, saja, temen. Itu lén-lén ulang, ingat si untuk yang malu. Né, kéto. Né anggon iraga petingkis ajak makejang. Uling jani cati kepungkur wekas, pang sida anggon pertiwi bo, anggon. Anggon siku sepat. Ingat tugas dah. Ida Ketut Sangkia, rauh ring Basukian. Nah, Ida Brahmana Ketut Sangkia ring jagat Kalingga, rauh ka Basukian. Kénkén ketampi, kén panjak-panjak di besakih. Tuh, Déwa Ratu sadar nampi, sadar ketampi deh. Ya, tugas nangun, lanuk merano. Nah. Ada jelema sét-sét basa ranting, ngaku-ngaku basa maton, ke Ida Dalem. Cek kusir cai milu ditu. Hah? Cai milu ditu betekuk ni, cai milu. Sing, cang milu. Cai milu. Kan nak nyajak kan cang nak uga musuhang HP, musuhang kamera to. Pang viral. Apa? Pang viral cara jani. Viral. Oh, viral. Tuh, kecap-cap kebayang-bayang gunung itu Ketut Sangkia. Oh. Kéwala ditu inget dah. Samane pemastun Ida Ketut Sangkia. Mon, mon, kénkén. Ya, tasmat. Biuta, anu, prapta, ada kéto. Tuh, di sebelah ada warga, ada, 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 ada. Kénkén lantas karyan itu, wéh. Nah. Siapa malu mau pangan, mau geladang. Ada woh-woh, ada berak konyang beli. Malu ke malu ulung, di sumpah bengu. Ada orang beli kéto, ada orang beli bebanten, eh. Iya. Sana kau ada para nyama, eh. Ada neng utah hang mising. Melé to utah hang mising. Ah. Ada utah, ada mising. Ah, utah mising, kéto maksudnya, eh. Mising. Mawinan ditu ke Bahara Béré. Aja bencel, bumi aja kéto. Mapan Ida Betara Dwagung ngelarang ané madan Gunung Berata. Mon, mon. Yén cara beli sing dadi memunyi. Oh. Oh, lantas disubané kita lesuang olih kita. Kapanikayang raris olih dapura kita puri, ya, Dang Hyang Nirartha, pang sida madarma seraya, pang kaya, Ketut Sangkia matulak wali. Matulak wali ka jagat Basukian. Maning sida mawali karya di besakih pang nyak ayu. Ah, tuh, patut mawinan da nolih nak uling sebab, da nolih nak uling panganggo. Nah. Dalamnya lautan manusia bisa ukur, kéwala dalamnya hati manusia sing ada nak. Aduh, cara beli apa ya? Iya. Da nolih geseng ya kan? Iya. Diastun gesengnya jelek, mesinnya dulu. Oh. Jangan kita tergoda dengan merek, kan itu nak cara jani kan. Iya. Baru nak mau payah sagung tuh, ada nunggu, tuh, ada akan. Benar. Sing karuan masih tengah ada patuh cara payah, sing itu. Mapan tanah kamu tanpa pala, tanah pala tanpa pala. Nah. Siapa karitan temong ayu, masadana sarwa ayu. Itu maksudnya. Alih sing itu. Ulun pan malaksana rahayu kal tepuk. Nah. Yén alih iraga malaksana di gumi patuh cara mabulan-bulan deh. Ento. Mamula beli séla. Séla pupu. Séla pupu. Ya. Mamula beli padi. Ya. Bisa padang tumbuh. Sakéwala yén mamula beli padang karuan sing nyak padi nyak tumbuh beli. Adi kéto to. Ngono. Makarya luwung pasti ada jelék. Saja. Kéwala yén ngaé jelék, konden karuan. Sing karuan tepuk. Kalau ini jaltas. Arya Nanglung Maranaé suba mamargi. Mamargi saja, Beli. Munyin baleganjur, wih, Déwa Ratu. Cék, jorang munyin baleganjur. Tuh, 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 tuh. Awang, Beli, lomba baleganjur, jalan jatuh. Ada nak nyalain caru, deh, sing, tuh. Sing. Oh, lomba tuh. Lomba tuh. Nah, man, masih tes-tesan penonton baleganjur. Nah, artinya di Karya Nanglung Marana jani dini, nah, ditu ngamel lah gitu. Tut. Oh. Kasih kasepan. Sing cara kesenangan orang, kuping lewatin tanda. Iya. Jalan, jalan. Coba kali sampun akias, wijil sira Sri Nrapati. Pinakeng mamitang lugra, pinakeng mamitang lugra. Duaning titiang sampun sayang kalih titiang. Apa? Modal. Patut dikirim dari Palembang. Hotél Mahal Palungguh Ratu. Titiang sareng titiang jagi ngiring saka medal. Oh, tawuh titiang Ratu Déwa Agung. Medal Palungguh Ratu semeng mangkin. Menawi wénten déwaya cana durus, sampun titiang parekan Palungguh Ratu maka durus, durus. Salah. Terima kasih. Wantian lila sudah pangiti pada daya. Jaya, jaya. Lupa hidup tuan jaya. Lugra titiang bocah. Nah, paman, paman, parekan aja ya, paman aja, aduh. Né jani. Ledang, liang, kayun ajiné muka jani. Coba kita. Apa ya, permintaan yang makan? Nah, yén dados, yén dados, tunas, napi makawin nang ratu? Tuanan nurut, tuanan negeri, wantian wus pasca tiga sini kanang surya kaya, pai wonten kanang batu tiang. Né jani bang pamanné nawang, indik ledang kayun aji sing nyadana besik kelawan ing tetelu. Rikalaning yadnyan ajiné semua ané madan mamargi dini di jagat pesugihan. Iya, iya, tansah angrahtu raga dadi di kanang. Iya, sang sira Resi Markandya dumunian purwa. Ri sampunian pasat dadi di kanang anana kual. Manca datu mari kanang perapian. Né besik kan beli. Sakadi pamargin Ida Resi Markandya. Ada kan ané madan panca datu ring parhyangan. Ri apan sida angu-angun dadi di kanang. Yadnya ika dasa tus pion. Mari kata di kanang pura basuki. Déwa besik pangada yadnya ané madan ika dasa ludruk ring jagat pasucian. Paman. Ada sembilan tiban. Nah, limang tiban, dasa. 100 kesiu. 100 kesiu, betul. Ya. Diaturi sampunian mangkana, pasah ditananang Luh Prana ikana. Nah, ané jani suba nyén madan, ané madan majalan yadnya Nang Luh Prana né, Paman. Nggih, nggih. Mangda jua, uli sampunian adat angkat sira Ketut Sangkil Agung Brahmanadi Dalem Sida Kaya Tanana Bawani. Nah, né wé mesik pang tawang beli. Ida Brahmana Ketut Sangkil sampun mapus panta nunas lugra Dalem Sida Karya. Mangda jua, peretap yanu sajebag oyeng Bali kulina, yan ana magama Hindu Bali. Nah, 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 nah. Para panjaké ané ada di jagat Bali, utamané ané magama Hindu Bali. Yan anu angun dadi kanan yadnya, benar, benar kita sira Dalem Sida Karya, mawastu paripurna makalama Sida Karya. Yén ada mirib para panjaké gelaran ané madan di kanang Sida Karya, gelaran ané madan yadnya, wenang-wenang nyén nunas. Nunas lugra tirta Dalem Sida Karya. Kira-kira. Titiang. Ana jua sepakot guru kita uning sira Dang Hyang Nirarta mapakon lawan ulun. Menawi, menawi wénten pecah ida. Wiparaya panjak dadi kanan Suwija Karya. Wenang angwangun mangké nan panyenukan tanah wani. Pang prasida nyén ada yadnya né madan puput, ané madan pragat, sing ada nyén beli. Ada ané yadnya kagelar jadi bin besik yadnya nyenuk. Angon nepeng karya. Nepeng karya, wé. Ya? Titiang. Lah kena pacang akan kana pakeman. Enak kita amanah Dalem Sida Karya. Wiparaya atemu lawan ulun karya mangké. Inggih, yén sampun sakadi asapunika, bangyang, bangyang, titiang, salam titiang, menang, keluar. Bangyang. Durus malungguh kayun Cokor Déwa ring Singasana, bangyang titiang pacang menang. Mirib ada baos apa inggih, ya. Durus. Yén pun mangkana laki nang sigra-sigra lumampah. Iya. Ya, suba secara kéto titah ke jalan, masih enak, masih ada kopi kayu tadi tu. Jalan, jalan. Tidak dimamitang lugra Ratu. Dalem Sida Karya. Duaning titiang kaduta, Di. Dwagung ring Suwita Lingarsa Pura durus medal, medal Ratu titiang tangkil. Siaga, siaga. Opan sira perak, mana sira karya, dipolaya, jah, luar biasa. Titiang sampun sayaga pacang ampuh. Nyuwun ring sampun. Sing ada lén beli, idup oleh panugrahan Sang Hyang Rauh kelawan Sang Hyang itu. Sang Hyang Rauh paweh kerta wareng jaga. Oh, ngrupang sastra aji kelawan. Sastra aji aksara. Mangkana juga Sang Hyang Ketu. Sang Hyang Ketu, eh? Paweh kerta wareng nugraha. Kawisésan kelawan. Wantah panugrahan kawisésan yang dodol. Ratu, tujuan. Luwih purna jaga nitun itu ampun sing. Ayo, malah, ayo, ayo. Opan, Sang Mata Narunating Jagat Kulina Bali. Asung kerta wareng nugraha kalawan. Awene do agung sampun. Oh, sasubarta wareng nugraha kalawan iki. Mangkana juga kane bisa matur sirya. Rikala nian angelaraken jatuh kanang yadnya, mara wantening jagat. Rikalane para panjak ngelarang yadnya di Bali. Wenang minta jatuh yadnya maring pura mutu ring jagat Dalem Sidakarya. Wenang ngelunah jatuh ring yadnya ring parhyangan Dalem Jagat Sidakarya. Yan kasidan lagi petapukan Sidakarya. Yan kasidan dados mangdaning nyolahan Ida Dalem Sidakarya napa? Saja. Opan petapukan Sidakarya, umawah Pandita Buddha. Mawenang wali Sidakarya mawakan Buddha. Riparanian Ida Sang Sri Hyang Siwa. Brahmana Sidakarya dikerai pawakan Buddha. Dalem Sidakarya, Buddha, Buddha. Riparanian Tri Sedaka Umah. Ini sesampun Tri Sedaka Umah. Siwa Buddha Pujangga. Siwa Buddha Pujangga. titiang kapanitayang olih Ida Betara Dewata, duaning Ida mapikayunan pacang kasadia. Luir anang parmita rituaselani. Yaturing mangkana ring ni. Ring ni Sang Agung Arya. Dalem Sidakarya sampun napak rauh ring Bendungan. Ingandika Sang Mangkunarenati. Pangaksamaning ulun ring Cempaka Manika. Allah, Allah, titiang Ratu, Ratu Déwa Agung, titiang. Dadi eta, ingandika, warana bacang utus. Paricaraka mugi kelawan sira ora mandu sira karya. Kadirasan adaksara palungguh Ratu ngutus para kané nawuhin anak titiang kénten. Menawi anu kang sira karya patiburi tekan dulu. Lagi naku istana. Menawi wénten sané jagi kemaosan, wénten karya menawi durus-durus sampun kemaos titiang. Ratu, Ratu Brahmana Bathara Déwa. Apa yang marbintal yang ulun nyidang inganika? Masih parabda. Brahmaning suksma sampun jadi déwa ngrauh ring anak titiang. Uri apa ning ulun mipraya mawangun kadikanan Arya Jenu. Pariwanteng anak titiang. Sané mangkin titiang jagi ngelarang upakara jenu niki ring jagat Masukian. Iya, iya, pinter aja. Pinaka panegep yadnya yasa ikan. Mangdaning prasida dados panegep yadnya, jangkep yadnya niki ring Parhyangan Masukian. Kang kalian punapa? Rinasa deninya. Mangkin, mangkin, Ratu, saja sapunapi mangkin. Beli bagi sing lén-lén. Adi kéto. Ini bawa sida lén-lén. Paman, ingetang Paman nah, dengan awak-awak apa adané mayasa jani. Oh. Yén kanti Paman, kanti kapur, gelah suba masang bom waktu di bakiang Paman. Adi. Beli sugih, dadua misi bom waktu di bakiang. Sing bom waktu, tak. Kenapa deh? Klepon. Klepon. Artinya beli lebihan, Bang, kepercayaan gitu. Iya, beli sugih, belum deh. Oh, sugih. Ayo, kawan beli. Dalam berapa? Nah, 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 apa barang? Ya. Cenik kelih. Tuh, bajang. Oh, bajang, ketong, semprong, nah. Tahu. Ada né demen, ada bisa di keluarga. Dadi juru kalau. Armo caru balik larang. Nah. Ada serati, ada kesenian. Ada kesenian, ada pecalang, jadi atur. Pecalang, eh? Banyak terti antar. Biarnya penyenukan di Gunung Besakih. Perlu ada contoh kan. Manajemen nak hewan yang kadang lalu. Oh, gitu. Dia mengatur, memetakan pekerjaan. Dija tongos sing bakal ngaturang ayah. Dija tongos sing bakal prasadang nunas ija. Oh, sing iya. Awak. Kéweh dadi juru arah. Jangan kempang sama. Adi kéweh orang kecil dadi juru arah ya. Iya. Jadi dua macam juru arah, eh. Oke. Mau beda juru arah. Beda. Kamu ke sana. Juru arah. Ini pakai itu. Benar. Tuh juru arah. Menjadi. Juru arah jadi. Oke. Si Wayan juga kayak gitu, jo celenge. Oke. Arah, mangsing. Itu juru arah. Kok malas sih? Bangsa yang gitu cuma kayak dia nyontek itu. Bangsa menukar tergantung tugas pokok dan fungsi. Waduh. Jadi pecalang, pecalang. Pecalang. Serati, serati. Sekarang dia cuma kayak kerauhan. Pas kan pas saya ngaduk kae. Benar saja. Pancing mesihan di pura lah hatinya. Tuh. Pancing ngerana ngerana kan kata kata. Karuan gedé niatnya. Waduh, apa sih? Jadi, banyak banyak bakal ada. Sini. Nah, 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 mari, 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 mari. Nih, apa nih? Ada, Pak. Walah! Ya kéweh idupé dadi jelema. Dengan. Ya kéweh idupé dadi jelema di bumi. Eh, né lanang kéweh apa? Aduh. Ya keluar. Sing taén idupé sing ada masalah di bumi. Eh, kan? Sing taén idupé sing ada masalah di bumi. Eh, yén mula idup dadi manusa, sinah suba bakal nemu né madan masalah. Yén sing ada masalah, sing kaidup padahal. Orang kan udah kuat hidup dari jelema. Eh, kan? Cak kuat hidup dari jelema. Ruwet dadi jelema. Oh. Wah, mun kéto lajang ibu ting-tingan. Hah? Lajang ibu ting-tingan. Apa dadi jelema, ben dadi jelema. Luat koné dadi jelema, apa nyelanang luat dadi jelema? Kondén ngenah purané. Kondén ngenah panak. Kondén ngenah panak moyang. Ayo. Ben kondén ngenah kurenan timpal, ya. Jadi, mesti ngenah kurenan timpal. Oh. Wah. Ngenah aja, Mas. Ya, kurenan jumah kéngkén lah, deh. Hah? Kurenan jumah kéngkén lah, deh, ganti lah ngenah kurenan timpal. Munyi apa? Hah? Sama mamunyi. Sama mamunyi. Tangai mamunyi. Tangai mamunyi. Patang mamunyi, ya. Kena idup. Kéngkén ya cara pecicak kolon. Kurenan Cina idup, adané sebenar mamunyi. Sangkané, Bang. Iya, kéto. Asané uliang kurenan. Hah? Mana? Uliang to kéto sama mamunyi, mana ke cetar tekam itu. Sing, ah. Uliang kurenan. Ah, udah kéto. Pesugihan cang yo menang Indonesia kau ya. Kan ke kunci kamar mandi cang yo bisa. Kunci kamar. Wah, ya kéto. Kéweh. Kéweh. Intiné sih bersyukur kan aja. Sangkané kok, sangkané kok. Bersyukur kan aja. Sangkané kok. Bersyukur. Sangkané kok cang sing nyak, nganten ya bisa. Oh, sing nyak nganten. Sing nyak nganten. Nganten, tuh. Sangkané kok cang pada gelang aja ya. Oh, pada gelang. Pada gelang aja ya. Maksudnya? Iya, ngelah kurenan cang lah, mesti kurenan. Pada-pada ngelah kurenan. Oh, tuh. Iya, daya jelema, salah. Eh, tuh, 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 cai, cai, cai. Engkén, ding, ding, ding. Oh, uli pidan ya suba idup di gumi sing ja taén bakal mokangan idup. Kéngkén ini mau kamu, ini ada bisa aja. Ih, muncul deh, anggoné jak manusa, anggoné umah, anggoné rap, anggoné makanan, kanti anggoné yadnya, sing taén ya makan ding, ding, muncul, yuk, ding, ding. Tuyuh, ding, ding, idup di gumi. Jalan sih, ding, ding, paling tuyuh. Bisa aja. Di jalané manusa mayat to, ding, ding, paling tuyuh jalan sih. Medulé nak banten tuh, nyuruh, cara ding, ding, ding. Ya, pasar. Lén ké ding, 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 ding. Lén ké manusa paling tuyuh mayat to. Atau né paling tuyuh mayat to jalan sih. Apa to? Beburoné paling tuyuh, kan? Dijané tuyuh beburoné. Uling iya matian, besuang iya ling. Uling iya angkiané kan dirasa anggoné mayat to di gumi to, ada. Manusa waé ada ngedoh angkian mayat to di gumi. Manusa sing, enting-enting nak ngedoh masih angkian. Iya lho. Eh, ben sepet kedoané, ben alih kebuahné, ben alih bungané. Angkian masih to. Nak tuyuh enting-enting geget. Kawan. Ya. Doktan hana paran-paran hana taru laca gulma jengama ya ada di gumi ini. Melepok pokoknya. Eh, tuh ya, apa cari bulan? Hah? Tuh ya, apa cari bulan? Ah, adéné, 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 adéné. Eh, sedoné Ida Sang Hyang Widhi ini ngerti makhluk itu. Tik, tik ini paling malu ada di gumi ini. Ya. Oh, di ngardi gumi itu entik-entik ini paling malu ada. Iya, cara ini entik-entik paling malu, eh. Lugas entik-entik hidup sih ada. Iya. Lu macam-macam cang ada. Ada nih. Ada. Iya, ada. Itu di nama lontar itu. Ah. Ada yang di melekat ya tuh. Hei, jangan sombong. Jangan sombong. Eger. Yén sing ulian beburon memang sila lemak, engké cara hidup dulu ya. Engké cara tik-tik hidup. Ya, ingat kan masih beburon yén sing ada enték-enték tuh ngemang oksigen sing idang hidup beburon. Boleh, masih boleh. Eger dong. Yén alih uling sekedé agama, eh. Jangan ada liu mau bekal. Ah, bekal itu? Bekal itu. Eh, cara dia? Oh, buruané mau bekal itu, mana-mana ada dua, ada mana-mana duit, mana-mana. Duit mana-mana? Au. Dek, dek, ada? Dek, dek, mau bekal ada mana? Eko mana-mana, besik bekal. Yén saran, sien liu besik kena dua. Saja liu bekal, buruan, saya walau tuyuh tetap main besik. Dan tuyuh ni mau bekal besik. Iya. Oh, besik mau bekal tuyuh. Tuyuh besik. Tuyuh. Kéngkén maksud? Itu tuan dong. Kéngkén maksud? Besik pripun nih? Ini ada lulu itu berarti bagus kurang nih kan. Ini cara cantik. Ben ani ben piye? Ben takut kayak pasang zaman. Ini kéngkén saya jalan. Iya. Udah ini. Ini malu nyemak HP lu kan rekam ulang ah. Rekam-rekam kita kan. Ngoyong. Hei, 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 lepan, cang lepan. Tadi cai. Ini lemone. Nah, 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 nah. Cincin masuk, Pak. Sabar, sabar. Aduh, mandi. Jalan, jalan, jalan. Tapi yang timbal sih paling awal. Aduh, sebenarnya. Rani. Ini apa nih, jelema nih? Limo mata ya. Kalau siapa noleh di mata kan, noleh. Sing mau kita, nang bedek. Lawan udah capek. Tuh, lemo tuh sing ada, men. Oh ya, adék-adék, semua bisa diselesaikan dengan komunikasi. Saya mau ciri jelema pun tadi udah bagus. Tadi gitu. Sing lah banyak. Itu lu banyak, banyak. Tangkap, coba tarik napas. Keluarkan. Ya, udah, udah, udah. Panak, lekat deh. Ada nak nangkian, lekatan panak. Men kurang tarik napas. Tahan. Tarik napas. Tahan. Ah, udah pesunya. Sudah. Oh, ini caranya. Tarik napas. Tahan. Nyak, kok sabar. Wah, wah. Mati di mana? Apa uyutan? Tuh, orang beburuan itu paling luyuh di bumi, padahal tek-tek itu paling luyuh di bumi, puyatnya. Bengit, bungut, cie. Tak bungut, cie, bos, Pak, tuh aja. Di bobo karbit, bungut, cie, dia. Kayaknya tuh ini di nasi kotak, isi bepinang, tuh. Tadi karbit, mana? Oh, mirip pinangnya sama karbit, tuh. Cie, apa sih pinang? Oke. Ayo, Luna. Oke. Cang cenik, cang bunyi canggung. Nah, kan. Bunyi mati. Kan, kan, kan. Kita malu diri, nah. Nah, gampang urusan ini, asal sih kita urusan jadi karu. Onyong, onyong, onyong. Jangan mesti, jangan, jangan, apa, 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 apa. Paling kéngkén sama kawan, paling kéngkén. Ah. Paling kéngkén sama paling wayah. Paling wayah. Nih, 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 nih. Eh, cang, Madé. Madé, nah, ini kuliah cang lekat paling malu wayah ada cang. Ini Madé, Madé, yo. Ada cang Madé ada, nih. Nah, nah, saya sih ngomong. Ah. Sabar, tarik nafas. Ah. Tahan. Woi, woi, ayo, ayo. Iya. Oh, itu kuwi jano. Kaget kok. Saya masih serius tuh. Bocah kesiapa no kadang ada apa? Udah hidup dia anu nyaku. Madé. Ah. Ya, uyut kan liwah ya. Né ya semeng ngortang kurané. Ah. Mara cang ngemang contoh dik-dik sing trima ya. Contoh dik-dik maksudnya? Mapan dik-dik hidup sing kena kawan. Ya, paling tuyung ya. Bener sing kena kawan, terus ya lah sadar dong. Sing munyi, apa uyut kan ya? Iya, penting kan sing kena kawan, ya kuburan orang lu. Lu kuburan tuh ya. Oh. Sing trima ji. Iya, malu. Sing tuh jelas kuburan paling lu di bumi. Ada bisa lu kuburan. Iya, lu kuburan. Kuburan dua lah. Apa? Dwi Permana. Oh, berarti jelek kan? Jelek kan jelas sih. Eko, Eko Permana. Namanya di ada luung dua. Nah, jadi, si malas dia kita pasang dia. Mesti sing terima makannya orang luung kuburan. Agama nih. Oh, ini agama. Apa? Jangan, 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 jangan. Nah, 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 nah. Oh, agama nih. Agama. Apa ngunci nangkis? Iya. Nah, nah, nah. Si muda antem ada si mati. Jangan, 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 ya. Mana jangan, mana semua. Jangan lima jam jalan di jalan, ya. Ya, nak lima jam jalan di jalan, nangkis, nah, ini yang menangkis, dia pipi yang menangkis. Ayo, malu. Iya. Jangan, aman, Bang, aku. Adi kelimpang kencang. Ya, yang ini, oh, di penengah. Orang nak, ayah tadi penengah ini. TK kemudian masuk, uyong, uyong. Ini mula bungut dia usak. Jangan itu, nah, itu, itu. Ini, Dun. Oh. Dia mau kejang, ada membela kuburan. Oh. Ada membela tek-tek ngaku tek-tek paling uyuh. Paling uyuh, oh. Oh, kuburan paling uyuh sih, tau. Oh. Jadi, jangan takut ke Wayan, ke Made. Nyén kuburan nih. Benar. Jadi, kau pertanyaan. Tentengnya. Ini dia. Tentengan. Iya. Ci. Kuburan. Lemo jangan ada kuburan. Sing yang biar di mana? Hah? Umpamanya, tentengan, Ci. Cang umpamane dadi kuburan, nak gitu. Ini dong. Iya. Cang setuju. Oh, iya. Cocok aja nang kita bangkong. Ci, oyong, oyong, sabar. Ada yang jago loh, gitu. Kan cara iyo kan bisa silat. Weh, tawang, tawang beli. Iya kan? Marau beli bareng tahu itu. Oh, di Daton beli nih. Ah. Di Daton beli. Jadi jangan apa. Uyut sing ngitung kuburan. Uyut sing ngitung entik-entik. Wah, ini paling uyuh mayarnya, nya. Emangnya kuburan jatah entik-entik, lain ada mayar kan? Ten punya Jepun ni motor ya celeng saling sikut. Ni mujang bangkong ya kucit uyut. Adi bangkong ya. Adi bangkong. Adi peturu jelema uyut. Cai pada nampi ngayasiang dan nyayang to tik-tik kén beburon. Umpamané biasanya cara jadi. Oh. Tik-tik dadi sapian. Dadi sapian. Dadi ringitan. Beburoné dadi caru. Ci dadi apa? Aduh, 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 band Sleman jalan sih. Band, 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 band. Band Sleman. Ih, yén sing ada sapian ngadan banten kéngkén. Bener. Beburon ya, tik-tik uripné ya sana. Siapa dadi ya sakit? Bungut ké ya sakit ini kok. Oh, bungut ké gedé-gedé. Yo, yo, iya, gitu. Mawin jani lan pada rangkat nyayang tung isin bumi. Beburoné sayangan, tik-tik sayangan. Sing jani lén nyama braya pada manusa patut saling sayang. Nah, bener né, Ci, jani dua né ngelah tri pramana, ngelah né madan wiwéka. Oh. Bisa ci né manimbang-nimbang kan bener kelawan né boleh. Ayo. Harus saling sayang. Ayo. Sayang menyayangi. Oh. Kurang ci sayang tadi. Kamu lakukan. Ada di mana satu apa sih? Mana? Aku adalah kamu. Oh. Kamu adalah aku. Milikku adalah milikmu. Milikku. Ada milikku. Ah, ingat. Satu apa sih? Kamu adalah dia. Eh? Kamu adalah aku. Aku adalah kamu. Milikku. Milikmu. Kén kopi. Tuh, kén kopi jadi. Sing masalah memiliki kan nak kasih duitnya apa tak? Harus iraga saling sayang. Oh, sing nanti pernah marepan apa pun bakal mayatnya sing gitu. Oh, lepat lagi, yo sing tadi ya kan ci dadi jelema luwih ké manusa, ké beburon, ké salam. Ayo, yo. Salam. Salam. Ayo, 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 ayo. Oh, ya, malu. Sekarang masalah ada bungut tuh masalah. Lima masalah. Ya, lima, lima. Gak jabang ya lah, deh. Kedap masalahnya kikih. Tuh, nanya. Salam. Ah, gitu. Aman lah, ya. Bagus, tepuk tangan semuanya. Tadi orang, selesai. Goyang malu, goyang malu, goyang malu, ada lagu, ada lagu, ada lagu. Banyak lagu. Ada lagu. Ada lagu, Pak. Jalan, jalan, jalan. Jangan, jangan, jalan, jalan. Jangan, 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 jangan. Ya. Apa, ayah, nah. Ayah. Tuh, kencang, kencang. Ayah, ayah. Ayah, ayah. Tuh, yang kencang. Nah, nah, nah. Ayah, ayah. Sing bumi mulu. Aduh, kecoh pengayah ya. Ah. Ulahnya, ulahnya nganggo apa, dané bareng ternyata bunglak, nah. Cocok apa cara adané? Ya. Wayan Sidik. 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 Si. Si, isi. Di. Bedik. Isi bedik. Ada, masih ada. Apa? Sidik. Sidik. Sisir. Si, sisir. Di. Di. Bedik. Bedik mesuang, sisir bedik ya. Apa nih yang pindahan kuliah alih jurusan SH? Apa dong? Sirah halus. Ci baku ada timpal pada Real mantap. Kan ngaruh, kan ngaruh mau membuka kan belar bareng sinar lampu mental. Aduh, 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 aduh. Mikir ya, agem ke apa ni, apa ni teko kali. Ais. Teko ya, agem kali. Ais. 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 Udah, udah, ya, tampak sirap aduh, udah. Apa? Mai, mai, mai. Ayo, dari itu, ayo. Apa, apa ada, apa ada? Apa ada, apa ada? Ya, ya, kayak ini kosong awak kan. Ada apa, apa? Woi! Apa hilang, apa hilang? Apa hilang? Ah. Apa sih ada? Barang makan yang. Ben malu lewat. Apa nih? Ah. Boleh kau nih, jangan semua ada nak ngumpul. Oh, ada nak ngumpul? Au. Nyén ngumpul. Ah. Nyén ngumpul. Iya. Iya, nyén. Iya, nyén kadén ada, nih. Kakek. Hei. Demen ci nyatu. Aduh, kewos, kewos. Paling engken ini, paling engken ini. Ah. Paling engken ini. Ya. Ah. Paling, oh, nyoman, nih. Coba, coba paling nyoman. Kayaknya maksud ci ngomong, sing pantas, paling engken ini bener. Ayo, belum. Biasane nak ngigal apa kedip matane, apa ujang kene matane. Woi, woi. Man, sing kena, Man. Aing sombong, wak dari Pergina, woi. Kita apa atau sing ganti? Ayo, pun sentuh. Wéh, wéh, Nyoman. Engké. Ayo, muspo di kuda. Cai. Cai oleh matan barong. Cai mesti jaman matan barong, bujang semua haji. Sepatutné cai ini muspo, baik. Wéh, ada matan barong mau kijak apa? Barong. Barong saya. Setuju, ya, ya. Ah, kalah kamu. Aduh. Ayo. Joy bawa sepet jalan-jalan, nyajang-nyajang tuh. Persis cara barong saya mana? Oh. Wéh, wéh, melah. Ada ci mau melah, iba aja. Ayo, Kem. Ci ngunyah masih gedé aja, agam ci uling jot. Oh. Ayo, ci sing lawan, cai. Iya, nah, cang tadi kelihatan kesenian ini. Oh, kelihatan. Wow. Koordinator kesenian. Koordinator cang kesenian. Wan. Apa gitu keseniannya ada? Iya, supan orang yang tahu. Oh. Makanya lagi nanya. Bener, nanya ada di sini. Ah, cara jadi ibu PKK konyak lagi kerja. Oke, kerja. Konyak kerja. Oh. Bang, ada aja, Bang, konyak aja nih orangnya. Ada luluh dulu, Bang. Oh. Bang, ada wani nggak mau kopi? Ada wani nggak mau banten? Oh. Wah, ayo lu. Wih, cantik saya, weh. Jauh, jauh, jauh. Kalau matan gersang, bocah. Bocah gersang, eh? Manis cantik seger merangsang. Hai. Saya matan, saya ngelik, saya ada tepuk, saya ngapul. Ya, kan, matan ini. Hei. Apa? Apa sing tepuk? Jadi, iya apa sing tepuk apa? Jadi, manusia sing kene-kene, oh, apa? Mula keto. Mang ningal macan gersang. Oh. Kencang. Apa? Ningal manis-manis keto. Iya. Pesu penyakit jangan. Penyakit apa? Penyakit kencing manis. Iya, tau. Sa ningal manis-manis, kita menceng apa? Aduh. Toleh, aduh, aduh, aduh. Toleh, toleh, toleh. Yo, ci, pap. Ada yang tahu. Pocol, ci, mesin oleh, masa sing idak. Coba dia. Ayo. Ya. Cering sentul jadi kipang lodek. Artiné? Mara tolih mundur, iman pasti kedék. Ai. Ah, ada betul-betul nih, ngaca. Yang gue nih, keto. Ah, keto. Né, né, né. Oh, ini sekali betul, keto. Adi katos, tuh. Mun betul, né, wong nak lo katos, ente, tuh. Hei, yén ci sing tadi noleh nu kéto-kéto. Adi kéto. Ané kira-kira cocok, tuh. Ah, cocok. Ané kira-kira. Adi nama kacamata, Ratu Joda, baju tani. Kenapa ané kira-kira? Oh, kan cocok, Cai. Cara Jaya Prana jak Layang Sari itu, Cak. Bodah ini uling konén pembukaan BKB apa ini? Wih, beli takon ini beli dadar lagi gos-gos ija ada joget kita. Adi joget orang asing. Sing tawai, ibu demen joget. Nah. Swastiastu, dah. Yén suba lingsir-lingsir kéné lah cocok anggo menghibur gini ya. Cara nyanyi dah kau kéweh. Kéweh, eh? Kéweh, ha? Dari panitia kesenian. Dari kéweh deh. Ané cén pang, ané cén sing, cék kuat, ané cén. Aduh, kepala ya. Yén mula ci sekat bisa ngigel, coba ulang ngigel, Cé. Ya. Ulang ngigel, Cé. Ija lakon ini. Hilang, ya. Aduh. Sing makan, sing ngenah, sing nepuk, kali ngebeli. Sing ulah, sing laku, mantap. Man. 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 Kéné. Man. Sing bedak. Terutama tukang suling kan di posnya gelak-gelak deh, no. Wéh, Man, Bang Tawang. Biasa kedék, biasa kedék. Nah, sing ada, sing ngelarang kedék ini. Yén dot makin kedék, kedék di bawah. Man sing dot itu dini laku. Wéh, Man. Eh, ayo lu. Janganlah, Bandun. Enggak. Meli kaman di Jembrana. Wan. Meli bubuh di Sukawati. Artiné? Demen ati dadi pragina man penabuh tok-tok gati. Hei, wah. Aduh. Aduh, ampun, ampun, Man. Uli ijo ngayah nih. Penabuh uli ijo. Uling Solo. Adi Solo. Ida anak teko mai. Sing Solo. Ya, aku ci dadi koordinator kesenian. Sing. Ci tahu tatas nak mayah uling ijo nih. Beh. Cang bos kaliona cang inget, cang. Cang. Kéwala cang inget né. Nyo. Penabuh uli dija? Uli dija? Uli Gases. Oh. Nyén sing nawang Gases? Ampun tepuk tangan, Bu. Beserem kadén nganggo celana. Kalau jujur, jujur beli, beli jujur. Man, cang jujur. Oké. Cang paling gedeg ajak penabuh tukang. Ini bisa gedeg cik, kayaknya maksudnya. Kéné dadané penontoné. Konyang kejengin tak makenyem nyuling. Kéngkén nyuling makenyem kolon dia. Manci yang ikan mencuci panci, bujang cing mau nyongkok né. Cang bingung, cang. Oleh itu né, stewol cang bang kegedean no. Di dia ada beli stewol no. Artiné pakaian cupal, pakaian cang né. Pakaian ikan? Cupal. Cupal kéngkén. Sing dadi silih. Sing dadi silih. Mun sikut tunggal nya lo. Stewol bawa kelangkan. Biasané nak maketék yén awak biasané. Kéngkén. Ada sirah, ada bong, ada awak, ada paha, ada batis. Benar. Né sirah lengkap. Lengkap. Awak suba. Kéwala paha sing misi kok. Langsung betek batis tepuknya. Kadén si dongkang di balik. Ada kéwala kéné. Jangan sing di aja ya. Oh, ada di mana? Iya. Né bencék mula pengayah mula kelar polon mah. Ada. Sing tawang cici belar masih. Adi ki lawané ora cang belar. Cujan timpal ci ora belar. Biasa ada kéné ulang-ulang, biasa, biasa. Sing ada mata nai dong ini. Biasa kéné petawang cang di ulang-ulang lampu deh. Iya mato kedan. Ulang masih. Awak malu benang awak dadi seniman né, beci sing ngerti. Awak cai dadi seniman yang bisa ditonton dan dituntun, pang anutin tatanan, kéné bungut ci jatuh Déwa Ratu, lek atié. Ada satua sing di panggung, ada satua di panggung, dah ada kena. Kéné maksudnya. Kéné konyang, kéné kébras, adéng-adéng pang lah agem, tanang, tangkep, tangkis. Nah. Itu dari sasana dari Prajina. Yén ci kéto né, pijiané dua-dua ya. Adi kéngkén. Dua gan jempol kén otakné. Adi bisa dua jempol kén otakné. Makané ci dadi seniman harus anut pang polos, pang ayu. Coba menunjuk yang benar. Nganutin tanang, tangkep, tangkis. Li, hah? Ada petakon cang. Kéngkén. Cang uling TK melajah ngegel, besik ke cang sing ngerti. Kéngkén. Biasané kan agem kanan, ledét, piles, piles. Bisa cang. Benar. Ci umpung dadi koordinator. Kéngkén. Agem kanan, ledét kanan, piles nyebut siku, sing makan-makan cang. Ada, ada, ada. Ulang, ulang, ulang. Ada, ada, cuma ngomong. Oh. Yén cang nak mula apa, pakar kesenian cang. Ané nyén ngajen cang apa? Nyén. Mang Gases. Di Mang Gases ngajen? Oh. Cang mau urun né. Woi. Belum, belum. Ci urun né. Oh. Cang Betara. Oh. Betara yang guru pidan pada nu mites datang. Nu mites pidan dia ada di sisi. Hei, pas serem wak hotel tau. Nah, kéngkén masa ci guru ni orang. Kan ada. Agem kanan. Oh, agem kanan. Sudah. Coba cek agem kanan malu. Nah, tuh, agem kanan. Kéngkén main agem ci dongkang tuh, Cang. Nah, kéné aja, aja. Biasa nah, agem nah. Kepala lima. Agem kanan. Oh, mémé. Oh. Piles. Piles. Dét. Dét. Pong. Pong. Jegot situ. Oh, ya, malu. Yang ledét apa nih ledét biasanya? Mata, wé. Mata men, cik. Kanan. Mata, mata ke kanan. Contoh, contoh. Dét, pong. Ke kanan, mata. Iya, jangan boleh, boleh. Oh. Dét, pong. Oh. Mata sekarang. Dét, pong. Ngapa mréné pakaiannya sing bisa nyeledét? Tuh, kok kipas. Nah, jadi boleh. Oh. Tiga, dua, satu. Oh, itu di. Mata Cina tuh. Hanya mata-mata yang full HD nih dan apa? Mata full HD 4K itu dan kunci. Awak nu 3GP. Aduh, film-film HP Nokia mata. Saja orangnya mata jusa. Ini, Bu. Oh. Udah, Bu, jadi satu, dua, tiga. Oh, dah. Saya ada nepuk. Saya ada nepuk. Satu, dua, tiga. Dah. Gimana cang bangga ya, Ci? Yén né sing bangga aja. Tadi gitu. Kumis tunggal, bodi mah kumis, bodi sing. Kéngkén maksud ci né? Né cang tugak dah né. Pang sing awak cang tugak. Ket truna kelawan tua, pang tugak masih. Pang tugak, Ci. Setengah tua, setengah truna. Oh, kumis iwak sing sik. Betul. Pasti. Mama mas pekengker orang jalan dulu nih. Yang penting, agem kanan, piles kanan, jegod Cekut sikut sing idang. Ujang sikut cekut ci. Kanti cang opak né, jak né Bapak Sugro. Ya ampun, Pak, Sugro, Pak. Né mau pindah sesepuh. Ané cén? Oh, Bapak tuh. Bapak, ané cén? Mantan jero bendésa. Ci. Wéh, Pak, deh, Pak, sikut, sikut. Kéné dah, Bro, sikut. Kéné carané, Bro, sikut. Kéné carané, kéné carané. Oké. Pang nawang ci kéngkén tandang tangkis ada dulu. Oh. Né, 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 tulis né pengayah né jani. Jalan. Oh, ngelah murid ci. Ngelah kan murid. Guru né juara satu di dunia nih kau né. Oh, tari lepas. Oh, tari lepas. Iya, itu betul, Jonas. Lunas tepuk tangan dulu, oke. Dapat wayang. Ya, mari mancing kita, ya. Ya. Aduh, aduh. Sekarang kena kang betok. Aduh, aduh. Pengapuran tulang, ya, pengapuran tulang. Aduh. Penari meranan pisaka, nenek. Wéh, dah, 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 dah. Agak apa, Bang? Kami, wéh. Oh, né madan, né madan, apa né nyekut entut adané? Nyekut entut. Sing nyekut entut. Ilang entut adané. Aduh, ya, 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 lantur, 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 lantur. Ya, ya, keseleo nih, keseleo, keseleo. Oh. Jalan, jalan. Tinggal di Iya. Aduh, jani baru cocok kacés. Oh, bercanda. Luar sana lagi. Aduh, benar, benar. Sorry, Bang. Jani ke manusia, ini macam tepuk. Bangun ya, bangun ya. Ya. Lu sadar ya? Baju baru. Bangun ya. Bangun, bangun. Bangun, titik, nah, titik, nah. Orang nyambung, bangun. Bangun, hai. Bangun ya. Bangun, hai, bangun. Kok tulungin no sing ya. Wih, topi ini warnanya tawang nih. Apa? Oranye. Oren. Oh, oren, oren. Aduh. Yén suba cang dadi panitia kesenian. Oh. Yén maan ané cara kéné-kéné. Oh. Lengah cang urusin. Halo. Kéngkén. Asal apa kéné bergino? Oh. Gel cang, Bang. Kéngkén maksud iki gel cang. Ya. Nah, di luar nggak dari. Iya, dari. Rejang Sari ada. Rejang Sari ada. Rejang Renteng ada. Renteng ada. Rejang Rengket sih ada. Aduh. Wéh, mara yén suba ngaturang ayah, sebangan, sekanna sebangan, sebat kén sebangan. Amai bawa moksilin ke mana? Apa moksilin itu? Ada moksilin ada siapa? Kita seming jenengan. Karpet bang ayah amai yo. Ya, nyamuk ini disabilitas orang ini. Saya mau yang malu, yang pesu kalau mau bunyi apa saya mau montong? Sabar. Ini percaya benci. Nu idang hidup bin mani lah. Apa keke? Hah? Oh, ini mau ada ini. Hidup, hidup. Ayo. Wah, tawa, tawa, tawa. Aduh, mi hidup nih, ci mati. Ci hidup, mi mati. Ulang, ulang, ulang. Coba, coba, coba. Sing itu caranya, Cek. Oke. Manjir. Latihan jadi kolong nih, noh. Ayo, ayo, itu, ayo. Bebek bus, gitu. Malahi panji ngomong. Malahi panji ngomong jadi. Mansing lah satu cenggut ya. Boren sih. Nah, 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 nah. Ambulan, ambulan, ambulan. Bener. Saya tahu, Ji. Ya, sepan nak motor makan kéné mulunnya né. Oh, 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 oh. Men suba ngolék tiban. Eh, oh iya lo. Apa hubungannya munyinya? Oh, oh, men suba. Eh, iya, biasa. Sebenarnya cang kéweh cang motor né. Nah, kata tuh misalnya sabun. Ang, ya, ang, alunan, ang, muda to. Men suba. Aduh. Apa ini? Penyakit tidak diatur né. Di benang ci pesu penyakit lagi gaé mau ci. Di nyatu nyaplir gitu. Kak, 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 kacang lah. Oh, kacang. Kacang. Ijang, kak kacang. Selo menamus no. Itu tadi, itu tadi. Jangan bisa gitu. Setidaknya, mah, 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 tiang ibu mau. Aku ini. Apa? Packing. Apa packing itu? Packing, packing. Oh, bilang barang tuh. Packing, packing ini nih. Ini saya atas semong-semong tuh. Ora kadén cang cing ngeling dunia. Anak cang ada ngeling gitu. Weh. Aduh, aduh, Betara Agung, aduh. Éwér widi ngaé jelema kéné. Aduh. Ajan cing mula jelema sing ngelah utak. Oh, ada bisa cemerlang itu? Maro cang kéné. Oh, nah benar. Aéng kan cing. Oh, benar, benar, benar. Benar, benar. Bobo sadar ya sana. Eh, tawang nih. Asal munyi benar. Batis Prajani benar nih sakit tadi. Hilang batis sih. Tadi hilang batis sih. Tadi, oh, tadi, tadi marah. Oh, bisa sakit batis. Tadi oper batis. Ya, munyi nyaplel, batis nyaplel. Munyi benar. Ini caranya. Kenyal cang kéné no. Lo kan ada tahu. Aduh. Coba, coba, Mak. Aduh. Mana? Jadi kayak gini nih. Enggak, itu tidak nih. Lupa, Cang. Bahasa apa lupa, Cang? Lupa, Cang. Aduh, kéweh nih. Eh, Cang, Cang. Saya tidak terima. Ah, Cang, Cang. Hukum orang Cang, saya mesti. Si menang, Cang, Cang, saya, saya. Sekarang bagi memunyi. Wéh, benyok kalau ini simpang nih bingkil ini nah. Ada muda. Ini bungut telepon. Enggak, enggak saya. Aduh. Ya ada. Ini kalau dari Pragina, Pragina apa gini? Iya, ini yang cocok dari Pragina. Dadi Galuh aja. Sing. Dadi Pragina Arjo nih. Arjo. Ada di Limbur. Itu ada Limbur kecot. Ramayana. Ada bisa orang Ramayana, Ci. Waduh, jangan di Ramo, ya nanti bocor kayak gini. Eh, mau ya, Manu? Ini orang Cina di Ramo. Ya. Ramo, Pak. Cina Ramo, baru lekat, kan enak. Ramo bulan sebelumnya. Bener kan? Sepan kok yang pindahin apa? Kasih kalah, kita nggak mau balon lah, pemenang. Sing cocok. Tadi Ramo. Man. Amornya. Musul sih, amor orang sih. Apa amor? Amor dah nak. Pragina bisi ditolak amor. Ah, apa amor ada nih? Eh, caca sing terima. Nah. Cing walek gitu. Jadi sing terima sih. Ya, si sing terima ya mula Ramo, ini ada di pameran Ramo, Ramo Mini. Apa Rama Mini? Ada wayang Rama Mini. Ramayana, Anoman cenik, yén ci kéngkén cara dongkang dadi bojog gitu. Kan apa dongkang dadi bojog? Kan dongkang. Yé, guk, guk. Guk, guk. Ini mah jenang, eh. Loro, Pak. Pas. Itu baru. Aduh! Yén nang bisa kat semang mari topéng, eh. Topéng. Eh, ayah, eh, ya, ya, jadi ke Ujang, Pak, nih. Tekan kalau jadi kang ngaturang ayah. Ngayah apa? Eh, ini malu, eh. Kayaknya nasi ini nu dini nih. Coba minum apa ibu mau minum yang putih. Lek, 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 lek. Nyak, betul nasi kayak ini nasi itu. Tuh, matos. Oh, mau jangan matos, ya bisa. Eh, gimana sih, Gegen? Hah? Panglima Ada matanya sing kéngkén. Masih sing sakit-sakit. Hanya penari. Biasanya yén suba dari pregina ada ketekné, ada madan tandang, tangkis, tangkep. Oh. Ada madan tandang, tangkis, tangkep, tangkep, tangkis. Yén ci sing bisa tenang, cang kolon kié. Pelan-pelan, sabar, ngajarin sabar. Apalagi nak main yoyo tuh harus petangkep. Ada bisa main yoyo petangkep? Mun sing tangkep pentang dulu tuh. Ngoyong anu, ayo saja tadi pregina bondres, lihat batas pakai cak. Cakep. Aduh, bener, bener, bener. Casen terima. Ada bensin, ada bensin. Bukan, bukan, tidak, jangan. Udah di kelas. Au. Aduh, seni. Kang ilau nanti. Nyén ada cia. Nyén ada cia. Nyén. Itu ada cia. Kamu, kamu. Ada anakku. Cara lagu ni Leong Sinatra. Kan aku dan kamu. Kéké mau tahu namaku? Kéké. Kéké, apa? Apa urusanmu tahu namaku? Oh, nah. Kéké walang, kéké. Walang kéké. Ké, ké, ké nama ké siapa? Oh, kéné dulu. Ké, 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 toké. Ini ada, ada. Ini ada, ada. Wayan. Wayan nyén. Ya, najis. Cocok, kamu, kamu adanya najis. Sombong, cewek madan Wayan Cito, sombong. Itu ada Cito. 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 Cie. Ci. Cicing. Cicing. Nah. Kalau penan tadi mangku, bahaya ya. Adi bisa tadi mangku, oh, bahaya. Ada Cito. Ada pemang, memang. Enggak, kono jadi ngomong. Oh. Ada kene. Oh. Banyak. Jero kucit. Ku Citro tuh. Ku Citro. Nak lah gending ada Cito, nah itu ngawang-ngawang. Oke, oke, oke. Cito, Cito barong bangkung. Ingat, ingat. Aduh. Sabar, sabar. Ya. Nah, iya. Wayan. Ya. Aduh. Ngayah, uruk dawak dadi si kesenian bakal ngayah di Besakih. Nak guling ida-ida bakal ngayah. Hei, oh. Jani dia semua apa ya nyawa? Jani ci apa paling malah muruk malu jajang. Pang sing lek-lek ati jak Ida Betara. Wih, lek-lek ati Ida Betara. Iya, semua ngayah nasib pang penonton masyarakat dia walau Betara ada nawang. Kawin ada di mana ngayah harus tulus ikhlas. Asal mau tulus, ngayah cek ikhlas. Ikhlas, po. Mau itu hitung sesari. Oh, gitu. Tadi hitung sesari, Bang. Bang, gitu masih ngayah kena dari Besakih. Genggen. Saya hitung sesari. Ada bang amplop, udah amplop nih. Itu lu jangan. Macam sih gitu. Oh, jadi benar. Benar amplop, orang juga menang pakai sih. Halo, jangan lupa ada pes, lupa ada. Ratu, Wayan, Wayan. Aduh, apa aja dosa sini liu. Weh, Yan, yang siapa jumah, Jang? Dan ini yang sap. Sorry, Bos. Ya, tadi cang urin nah, awak lah ngayah ko liu yén pengayah, patut bang parkir, dia bang parkir, pengayah, ada parkir nih. Tadi tukang parkir ya? Tadi yo di tukang parkir, di mana? Oren, oren. Saya maksudnya, Cing, orin pertanyaan, Pak, yén ada nak ngayah topéng, ngayah rejang, ngayah rejang. Pesantian bang parkir tuh gusuk nak makejang nak ngayah. Weh, ngayah lah semua ngantuk ngayah, parkir mau gusuk. Cang setuju jak menyanyi. Iya. Cocok jadi tukang parkir yo. Tadi gitu. Pantes secara dongkrak no. Cara dongkrak. Ya, nyamuk ke dalam, oh ya, nah. Ngayah, Pak. Amen sing bisa ngigel minimal mabalih. Nah, mabalih malu tulis-tulis timpalé. Itu bisa timpalé, oh, ya ora kowe. Ya sing gitu. Ya sing gitu. Oh, gitu. Ya sing gitu, M cuma dah. Apa itu? Paling aluh. Apa nama? M. Apa M? Matian gitu. Jalan aja. Jalan jadi gini ya. Tuntut kencang. Ijo aja kena cang. Penawar kan ini. Ayo. Pengayah, kecijo, bin. Jalan. Jalan ya. Nih, kan ada wali, bebali, bali-bali kan, nah. Nah. Kan sing boleh kejang-kejang, sing dong. Aja. Ada apa? Benar. Oh, ini. Suwun ayah, sampah ya bersih. Nah. Sampah masih ayah. Ya, ada wayang, ada wayang. Nah, tuh, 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 tuh. Nah, ada tuh. Nah, nah, jangan. Tuh, dalam. Banyak ayah, tuh, tuh, tuh. Ya, ada wayang, ada. Tuh. Aduh. Nah, ini apa, eh? Penglingsir ini jadi melah. Apa nih? Alon-alon, alon-alon. Tenang, tenang, tenang. Alon, alon. Nggih, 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 Ustaz, ya. Nasibnya jelek saja. Tadi gitu. Pokoknya nulungin cek sengkala. Agak sing matan di ulung. Nggih, nggih, kan kenapi? Sampun nak lingsir nggih, tiang kan, terus tiang. Ada togok tuh nih, tuh. Yang. Togok, tiang, tiang, tiang. Togok, parah kan, belum diangkel. Mah. Alon-alon, naé. Berbeda. Gue, niki, niki. Sorry, nah, sorry, nah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Di matan, di mau bunyi, dah. Om Swastiastu. Om Swastiastu, kenang. Om Swastiastu. Apa petang dia? Ada, merintut, merintut. Ipun nika Om Swastiastu, penyanggra Swastiastu. Penyanggra, weh. Swastiastu, Om. Eh? Oh, kan yang boleh pasti tinggal. Om Swastiastu, kénten. Om Swastiastu, gitu. Nah. Nah, ganti, ganti. Eh, kan, kan, kan balasnya. Om Swastiastu ya Om Swastiastu. Om Swastiastu. Jadi Om Santi Santi dong. Man, jadi anu, tadi kita mesti, kita mesti cari. Nén, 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 malu, nén, malu. Kadi rasa, aduh. Awang rasane, nén. Ya, ingat, ingat. Eh, macucu ajak main samprik, nén. Tadi macucu ajak main samprik, kan? Cucu ajak main samprik. Main samprik lah cucu, iki masih cucu main samprik, iki. Eh. Ah, kalau tak nawang uli pipih ki, nah cara dadong ki, ah. Ada suning nih. Hah? Ada suning nih. Kak nyocok pipih. Wah! Sing tadi orang tahu. Sing marep kuang. Ya, ki, cara tak, oh, dadong ki. Pipih ki nyak cara dadong ki, ah. Udah, udah. Nggih, napa, Bu? Oh, nenek ya, masih, nek, uli masuk, nek. Ya, patah, ya. Uli pipih ki masih. Oke. Nyak, nyak. Engké, engké pipih tiang. Ah. Engké pipih tiang. Nyak cara mungut kuluk, eh. Aduh. Adi ya cara dadong, dia cara mungut kuluk. Lek ini, nek. Tiang. Lek ini, tiang, eh. Tiang lek semang, lek jam 5 sampun ngayah dari gitu. Oh, artinya ki nyampat ini. Nyampat, nitenin serati, manyahan banten. Ipun udah jam 5, tiang ampun 5 bulan latihan. Wih, lebih-lebihin, Ki. Hah? Lebih-lebihin. Apa latihan? Apa? Latihan kemudian. Latihan. Bisa-bisa. Wih. Wes, anu, mecana, nah. Ya, ya? Mecana, nah. Ada, saya nak ngatur canang ini. Ah, kan maksudnya mau anu, nginang, nginang. Oh, nginang. Iya. Apa-apa demen, apa nginang. Iya, kan, nggih, aman untu dan hari, pengelocok, nah, ya. Sedang demen nih nginang, apa buin ajak dadong, eh. Ais. Dadong, eh. Apa? Hah? Demen nginang kalau ajak dadong, eh. Ah. Ada kendang. Oh, artinya asal gua ajak dadong, enak anget kok kene. Nginang apa? Napi maksudnya? Ah, oh, iya, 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 iya. Iya, iya. Tapi maupun diam sih, ngerti. Ngerti, ngerti. Artinya banyak anak-anak disensor. Ah, nah, sing tadi kawan-kawan ngomong ini. Nggih. Sing tadi kawan-kawan. Dah. Cingak tiang niki ya. Ah. Cingak tiang niki. Matan cingak, cingak apa? Niki ada tiang kan cingak niki. Tan. Eh, gedé, eh. Eh, gedé, mana cenik nih? Iya, ada paling situ, paling cenik, eh. Niki ada tiang paling cenik. Nah, itu tepuk tangan. Gedé apa? Cenik. Hah? Mana cenik yang apa nih gedé? Jempol aja gedé. Wah. Tuh. Kenapa yang gedé? Alon-alon, alon-alon. Kudu nih kén mriki nah. Kan kudu nih kén mriki. Cucu bae orang bae. Atuh kakén boy. Ah, udah kakén boy. Kadé rasa kedep kangelah cucu bae bersih. Kalau merekat saja boleh. Waduh, waduh, itu sayang. Nyangket, nyangket, kono. Cuma ya apa, nak tua, nyayangin cucu ke, walau cucu. Oh, nyayangin aku. Dadi orin. Nah, nika cucu beler. Sing sajan ya nyak masuk ya. Tugas ibi ya, sudah ya masuk. Ya, betul. Timpal-timpalé masuk, makejang masuk, ia nu nunjuk layang di wang. Aduh, mana? Pas sedeng nyampat di rurung, tepuk ke lantas. Ada guru, wé, teka. Guru murid teka ke umah, Kak. Aduh. Éngal-éngal, Kak, majalan. Pang orin ia cucu, wé, pang mengkeb. Pang sing tepuk, ia sedeng melayang, gitu, kenapa? Nah. Dicoba nih, Kak, orin. Cu, cu, cu. Celopi banci, guru ci teka, guru ci, ci sing taén masuk, masuk. Masuk ibu. Kok gitu? Opak nih, Kak. Ada sopak. Hah? Ada sopak. Cedemrat nih, Kak. Kéngkén carané. Kemudian, jang orin Kak mengkeb, Kak mengkeb, Kak mengkeb, kéjang. Padé nih, padé nih. Padé nih, Kak. Kok gitu? Bener takon lah, cucu kan, kemudian soleh-soleh, jang orin Kak mengkeb. Awalnya jang orin Kak mengkeb, jang izin, Kak orang jang mati, kéjang. Oh, alasan dia sing masuk, Kak mati. Aduh, Déwa. Aduh, Déwa, sing kéngkén. Melah cucu besik, kéwala sayangé sing kodak. Keliwat sayang makan cucu. Nak mujang, nak mujang, ramé, ramé. Nak mayahnya, Oh, nak mayahnya. Kéwala kéngkén bekasnya, nak mesti curhat di anak tua, sih, gitu, loh. Kalau jangan jadi jujur, Kak. Kéngkén lah. Repot san mayahnya. Tidak, gitu lah, Kak. Jadi mayahnya, aduh, Déwa Ratu. Sing idang lah, kita seperti minimal juta, puluhan juta, yang mayahnya repot san, Kak. Pas Kak aja ndak masih. Kéngkén dah. Repot mayahnya. Repot. Artinya di keberatan mayahnya. Nah, jadi keberatan agak kéweh lah, zaman mangké. Nah, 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 gini, nah. Kak ngebang pejalan aja nih. Yén mula ci dot alus ya gitu. Sing berat gitu. Agak berat. Suwun nih, mau agama gitu. Suwun mau adat, suwun mau yadnya, suwun mau agama. Alus apa itu? Ada nak tua murid di kidong-kidong. Suwun mau agama, suwun mau yadnya. Suwun mau agama, suwun mau budaya, suwun mau adat, suwun mau budaya, pun nabi narané. Dia jadi Kak dia tanggung jawab. Dot ci ngalih swarga. Swarga dot, kéngkén. Dot ci ngalih swarga. Dot, kalau kan sing repot. Nah, dia jadi bang Kak pejalan ada tetelu, Kak dia tanggung jawab tetelu ada jalan. Oh, jadi tetelu. Sri Kaya Parisuda wae jalan. Kayika, wacika, manasika ne jadi jalan. Artiné besik kan, Dodon? Pembina né luwung, pemuji né luwung, pelaksana né luwung. Pang, pang besik, Dodon. Swarga. Swarga. Oh, iya, nyak patuh pembina ajak munyi. Oh, iya, nyak patuh pembina ajak parilaksana. Nah. Iya, mipas, betul. Kéweh, men. Iya, kéweh, gitu. Oh, sing ngidang ci nyalané. Agak berat, gitu, kan. Sing ngidang ci nyalané. Ngidang, kéweh. Nah, men sing ci ngidang nyalané tetelu tuh bangkak ben besik. Oh, ada jalan, kan? Ada besik, simpelnya besik. Swarga mana, napi-napi? Swarga ne tepuk, swarga ne tepuk. Besik, waduh, ini cara besik ke jalan. Tapi jalan. Dah, dah, dah. Duh, gedang. Duh, gedang. Oh, alo, yang ini kena dulu. Tinggal menahan emosi. Kalau ada macam-macam dulu. Halo, Ci, halo, halo. Halo. Halo, duh, gedang. Halo. Rikalaning ci sing ngelapis. Duh, gedang. Gedang, gedang. Gedang. Rikalaning ci serempet tuh tekén pisaga nih. Duh, gedang. Oh, halo. Duh, gedang. Kurang ci silih tekén timpal. Nah, silih balik. Makanya mau coba ulang, yén serempet di jalan. Nu dadian. Duh, gedang, duh, gedang, gedang, gedang. Yén ci sing ngelah kitis. Duh, gedang, gampang. Yén kurang ci silih tapi saga. Aduh. Duh, gedang. Duh, duh. Duh, duh, silih, tak pikir macam. Pikir tu duh, gedang, apa silih, aku nak makan hati, ya, tau. Sing ci ngidang nyalané duh, gedang, gedang. Apa itu? Sing idang. Wah, wah. Sing idang. Mayadnya berat. Nyalanang Tri Kaya Parisuda pun sing idang, dia nyalanang apalagi gedeg. Nah, yén sing Tri Kaya Parisuda udah gedeg, sing idang jalan. Bener bicara. Bener kan jalan. Ah, tapi nika. Matiang ibu, eh. Tuh, kayak lo, tapi. Kayak lo. Oh, kayak lo. Kayaknya surat ngégal, lain ke pohon, ke jumah, lain ke pohon, mati, bak, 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 tadi. Bajan, bak, bak. Bas memento, wah, dadi ketemu. Kan kéngkén carané mayadnya, saling pegedé né mayadnya. Anak lingsir-lingsir, kadén ci belosan. Bener, nika. Konyang lingsir-lingsir, pada waget-waget, wikan-wikan. Nggih. Awinan cara janiné ada kasebut agama budaya. Agama budaya, san agama budaya. Beléné. Yén agama. Yén agama cara jani di guminé liu ada agama. Agama. Ada agama Hindu, ada agama Islam, Kristen, lan sebagainya. Yén budaya, ya. Budayané carané ada gegamelan. Ada igel-igelan. Boleh. Sakeluwirin budi wiaya manusa to ané madan budaya, mawinan né anggon mayasa. Mungguh iraga lakar ngrasa kedeh kén pisagaé, lakar ngortang pisagaé. Mawinan ulengin iraga maagama, ulengin iraga mabudaya. Nah, niki rikalané maagama budaya, panunjuk rasané kamaos satmika yadnya. Punapi carané nak mangkin pagedéné nak ngaé yadnya. Cén mangkin kita naik. Di sini karuan lu kan gedé pasti rubuh. Panjene. Ya. Betara nagih sing iraga kéweh-kéweh mayadnya. Waduh, duh, duh. Artiné sing harus apel New Zealand sing harus. Sing harus, bener-bener. Ada tingkatan-tingkatan yadnya, nista, madya, utama, itu ya. Bedik raga ngelah, bedik atur. Bekel raga ngelah, bekel atur. Kéwalané sing dadi kéngkén. Kenapa? Yén ada nak sugih mapi lacur to sing dadi, yén anaké lacur mapi sugih, apa buin kéto sing dadi. Dong, pajung-pajung mah cara jani, Bli. Terus aja lah kalau sing ngelah, aku ngomong sing ngelah. Mawinan ada kecap di sastrané, wangi sabalé agung dinalar dening wangi sadulan. Wangi sadulan dinalar dening japa mantra, japa mantra dinalar dening manah suci ning nirmala. Oh, Balé Agung aja kalian mantan. Oke, di Balé Agung kalah, no? Kalah kalian mantan adulang. Mantan adulang. Kalah kalian. Puja sawa. Puja sawa. Puja sawa. Kalah, di mana? Ya, piduwi raga nyakupang lima tanpa serana kéwala manahké pasaja, suci ning nirmala swarga. Né alih kan pasaja, né alih. Nah. Mawinan rikalaning iraga dadi manusa, mayadnya iraga di jagaté dadi rasa nyujugin ané madan Méru Dianusari. Wih, Déwa Ratu Méru ning anggo istilahé to. Bener Méru nika? Apan Méru, mé ngaran mémé, ngaran pradana tatwa, ru ngaran guru, ngaran guru sedaya. Méru ngaran patur kalawasan peta, Méru ngaran pratiwiba, ana buana tumpangnya babakan patalaning buana agung kuwata. Oke, Sarmane. Artine yen suba iraga mayadnya, sida iraga ngadepin sekala kelawan niskala wahya diatika. Ini rau contoh nek kalih sing ketu. Inggih, yen sampun kadi asapunika, nika anggé titiang sepat keluar. Ori kalane titiang dados manusa, pacang nyalan sane kemaos. Titi pemancang, lukas, kenten. Jadi, nah, mapan mangkin karya penyenuk ane pacang mamargi. Oh, ada karya nyenuk. Nggih, sisin abdi jagate pacang. Bapa Bang Man ngaturang ayah. Ngaturang ayah, ya pintuwe bapa teko kene anggo yadnya. Nggih, urus, urus. Karawang, karawang lah. Nah, ya sampun bener tiang kene. Ah, bener. Bener, jangan kabeh, jangan. Bang, dadong kake alih malu. Bang, pun. Hah? Bang, pun dadong alih kak baru. Ada. Nyén ajak kak ke rumah kelocok, be. Ada. Pun lingsir nunggu ngitung kelocok, ah, uang beladil. Hah? Aku ngitung kelocok beladil kan, ya? Aku sedang teman. Ada, ya, benar. Ini, ayo, ini, nah. Ada tamu tujuh teko ora? Yen teko dadong ora. Iraga déwék dadi jadma maagama lantas Hindu Bali. Yén takon maagama apa dasarné, boya apal Panca Srada. Diapalé Panca Srada, apa artiné, apa suksmané? Inget, cang. Brahma iraga, Brahman iraga éling, percaya, srada ring inggih Ida Sang Hyang Widhi. Nomor dadua, percaya, srada iraga tekén ané madan Atma, percikan kecil Tuhan Yang Maha Esa. Mawinan ngajak makejang iraga manyama, mabraya, tatwamasiné, ulian pada-pada ngelah ané madan Atma. Karma palané ané mawinan raga nampi karma yasané mapan palané raga masih bakal nampi. Beli, Déwa Ratu, beli. Ramé, ramé, ramé. Ah, ramé maksudnya? Ada nak teka. Ah, ramé apa maksudnya? Oh, ada nak teka. Oh, iya. Nak uli di dangin né. Oh, uli dangin né. Konyang gedé-gedé awak né, beli. Apa tu awak konyang? Oh. Sini, anu, malu sangra, malu sangra. Nah, kok gitu, cang, ini, bro? Gitu. Si langsung naik si nyangro ring kéné. Si langsung sangro naik. Siapa makanya? Cakap boleh beli bang siapa aja, bang tamu. Anu, anu, sampatang, buat sampatang, buat bersih. Lah kaki ada nak guling, cok, tekan. Tak pernah mungkin sangro, sangro, malu sangro. Inggih, nawang, nawang, titiang, waduh, ada Betara Panca Dewata. Terus, terus, betul. Paling tuh, kalah tuh. Lurus, lurus. Benar, benar. Aturan rupa pala muka, pala muka, pala muka. Daging jagaté. Prabu Para Sama Kuingwani. Oh, Pandawa sida pacang ikanang yadnya. Duaning sampun sida puput pamargi panyenuhané. Ayo kita malupa. Siapa kali tak temu ayo masyarakat sawah ini akan berminggu. Masadana sarwa ayu. Nah, malaksana ayu, lu kalau mau beli ayu kalau mau. Malaksana dulu, Allah ini semua kasih jelas kalau mau kita bahas ini. Lamakaning kita maweruh ri petatuan ikanang nyenuk. Natan anulan, wiparayo angaturaken paraning bumi. Di panyenuhané becikna, isin guminé bakal katur pinaka penegep karya yadnyané mamargi. Samangkana petatuan ikanang nyenuk suda mala buah. Sungsun suwun titiang, pasuécan Ratu. Om Déwa Suksma Parama Sintiya Nama. Om Sriang Bawantu, Purnam Bawantu, Sukam Bawantu. Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Kirang langkung prasida titiang matur ring surya Gusti sareng sami, majanten sampun makuéh kagilangan. Menawi wénten inggihan parilaksana atur titiang sané nénten munggah ring sajeroning adnyanan Ida Dané sareng sami, nglungsur agung pangampura titiang. Wusananing atur, katemu jagat gedé, loka hita samudaya, harmoni semesta. Atur. Om Santi, Santi, Santi. Om.